Halo sappoku, siruntuki pengeng sibawa tetta. Aga karebatta maneng? Tanafodo madising-dising manekki, welo doangekki madising, madising-dising toi tetta. Oke sappo, ri lalenna iye wettue melo sika maccarita tentang engka seddi kampong ritella Kota Gaib. Iyaro riasengnge Kota Gaib sappo, battuanna, nacuritami te makkeda engka seddi kota, engka seddi kampong, naiyakia de' nengka ritai wujud aslinna ero kampongnge. Tapi menurut ceritana sappo, engka memang sanaseng ero kampongnge. Tapi sebelumna sappo, pada biasa, to menu sijolo kopi. Massapodda sappo. Tennia si cerita-cerita lucu sappo. Iye ceritae iyanggai makkeda cerita mistis atau cerita-cerita misteri. Nah, ya porko Indonesia itu bukan lagi hal yang asing bagi kita. Anu marisseng ri seseta makkeda iyaro Indonesia ro mega onrong ero onrong, apa namanya, onrong-onrong mistis. Ya, menurutna masyarakat e, menurutna pakkampongnge. Maka ri lalenna wettu cinampe e, melo ka ceritakekki engka seddi kampong ritella Kota Gaib. Asenna ero kampongnge Kota Saranjana. Itu terletak di Kalimantan Selatan. Ya, mungkin pura yengkalinga sappo makkeda tegaro monro Kalimantan Selatan, tegaro monro ritella Kota Saranjana. Buttinna nato makkeda ero kampongnge Kota Gaib, menurut paccere pakkampongnge koro maccurita, iyaro naseng di Kalimantan Selatan, mabiasa naseng engka oto liwa kessinna mobil mewah, ada pesanan dari perusahaan mobil mewah, tapi alamat di pengiriman, apa namanya, di tempat yang akan dikirim mobil itu, akkoro Kota Saranjana. Na menurut pakkampongnge koro, degaga tau pole okkoro kampong Saranjana. Maksudna narekko melo iyattungka makkeda to melo jokka koro mita ro makkeda tega yaseng kampong Kota Saranjana, degaga. Bahkan ero Kota Saranjana, menurut engka to seddi wisatawan, artinya pak jokka-jokka rekeng, engka nengka sewettu ero tappa nala kamera, dari jarak jauh naita nala kamera. Kada, "Wih, engka nasengnge kota liwa kessinna," nasaba ri lalenna kamera naita maneng rekeng pada kota ada gedung-gedung yang tinggi. Layaknya pappada rekeng ko Jakarta itu gedung-gedung yang tinggi, perkotaan. Tapi sisenna penasarangngi rekeng, najokkai koro iyaro engkae nala kamerana ro, nala kamerana, najokkai. Ternyata pada saat lettu iya koro, ih, anu mi je naseng bulu-bulu beccu mi. Maksudnya hanya pinggiran laut. Nah, istilahnya pappada mi pulo-pulo beccu e. Nah, jadi iyaro sappo, itu pengalaman dari seorang wisatawan yang bercerita. Yang kedua, menurut pakkampongnge koro, biasa aga engka alat berat. Oto tarong, aga senna ro, eskapator. Engka naseng pesan untuk tama koro majjama. Jadi menurut cerita pakkampongnge koro, Kota Saranjana itu memang ada. Ya. Dan Kota Saranjana itu penghuninya adalah jin muslim. Menurut ceritana pakkampongnge koro. Dan narekko engka tau tama koro, engka mo naseng wedding mita ero kotae. Kota itu bisa nampak ri sesena tau engkai mafaccing atinna. Nah, mappakkoro sappo. Iyaro naseng penghunina ero jin muslim, kampong ero kotae, iyaro naseng ciri-cirinna pada mato rupa tau biasae. Ya, seperti layaknya manusia biasa. Bahkan naseng pakkampongnge koro, mabiasai naseng berbaur, yarega sicampur pakkampongnge engkai saliweng. Kehidupannya seperti manusia di luar. Nah, ketika dia keluar daripada Kota Saranjana, dia akan menjadi orang seperti biasa, bergaul. Nah, sehingga itulah biasa, jokkani koro naseng ri pabbalu oto, malli oto, nappa ero otona makessing-kessing maneng. Degaga naseng oto tama koro na oto maja. Pasti makessing maneng ero oto. Yang kedua, di dalam sana itu aktivitasna tauwe, pappada mato tau pakkampong idi. Manre mato tauwe, majjama mato te pada idi, engka to tukang batunna, engka to tukang aganna. Nah, pada ro nang oto, alat berat ero. Pesanan itu dimasukkan ke kota Saranjana, tujuanna untuk melo ifake majjama mabbangung kampong ri lalenna ero koro kota Saranjana. Makkoro menurut ceritana pakkampong sappo. Untuk lebih membuktikan lagi, salah seddinna artis ternama di Indonesia ritella Ari Lasso. Ya, pernah melakukan konser ri sideppena koro kota Saranjana. Nah, sideppena koro kampong ero kota Saranjana. Menurut ceritana Ari Lasso, wettunna riwawancarai ri Raditya Dika, itu yang komedian andalan itu, makkeda engka mitona si pengalamakku wettukku jokka konser, engka panggilan khusus konser ri kampong okkoro, tapi sideppe siseng naseng ero kota Saranjana. Menurut Ari Lasso, tiket yang terjual pada saat itu 7000 lebih. Ya, 7000 lebih. Tapi menurut perhitunganna wettu ero naseng anggotae, itu lebih 14.000. Lebih 40.000, sappo. 14.000. Pertanyaanna naseng ilalang atinna Ari Lasso, pakare, pole pega naseng iyaro, apa, 7000 sesae? Ya, na de' nawedding tama ti koro ko de'ga tiket nala. Nah, yang kedua, sappo, yang lebih aneh menurut Ari Lasso, tempat saya konser pada saat itu, untuk tama koro onrongngero, onrong konserero manontong, seddimi pintu yola. Iya mato nola panontong, iya mato nola pakkilongnge. Iya mato nola naseng Ari Lasso. Tapi, pada saat naseng selesaika makkonser, melo nannonno naseng ko panggung. Mane melo naseng takkurang? Melo naseng takkurang. Makkeda ti, padahal seddi naseng pintu yola. Pada saat rekeng musik, tapi de' mato nanu rekeng, artinya cuek saja Ari Lasso. Hanya dia simpan dalam hati makkeda, engka samanna engka seddi makalallaing, apa koro sappo. Jadi masuknya di luar pekarangan itu, tempat konsernya, naseng, "Hi, perasaan seddi barusan, silalona maneng messu iyaro penontongnge, maneng ada sitappa cappu maneng ni de' nagata tau." Iyaro pengalamanna Ari Lasso sappo. Iyako mabballe kae, berarti mabballe Ari Lasso. Pa Ari Lasso mi palettu'i sappo. Jadi kan untuk ceritangammi, mungkin, silessureng ogiku sappoku maneng, de'pa gaga pura mangkalinga iyaro ritella kota Saranjana. Menurut orang Kalimantan di sana, iyaro kota Saranjana kota gaib. Artinya engka memang iyaro kota Saranjana, naikia penghuninna tennia rupa tau, tapi bangsa jin, jin muslim naseng tauwe akkoro. Mappakkoniro kapang kira-kira sappo. Iya, mega ro artis, siare-are artis iyaro pura carita pengalamanna wettunna jokka koro. Kebetulan bersamaan pada saat itu ada, apa, Mata Band ya kalau nggak salah. Mata Band. Iyaro aparatur pengalamanna rasa karena memang satu panggung pada saat itu. Artinya satu panggilan. Nah, satu panggilan dengan Ari Lasso. Ceritanya pun seperti itu. Apa kotoro ceritana? Nah, narekko memang de' tamateppe sappo, artinya makura-kura teppeki, tokka banding bah Google. Tatanai Google. Makkeda engka tonga ga yaseng kota Saranjana, kota gaib. Saya rasa sappo, pasti engka maneng menre. Nasaba iya, okko tomiro tappa engka mubba menre ero ko pemberitahuanna HP-ku, makkeda kota gaib Saranjana. Uklik ni, ubaca ni. Wappalettukani sappo, uklik maneng. Mappakkoro kira-kira sappo. Jadi, ipatterru ceritata sappo, onnangnge pura ka mebbu seddi video, video tentang sahabat Nabi. Di wenni mabbahasa Ogi ka. Onnangnge mabbahasa Indonesia sika, tapi engka cedde ladde bawang bahasa Ogina. Idi mani bawang sappo, tega-tega tapoji. Dan insya Allah mudah-mudahan tapoji manengngi maccerita-cerita pada iye, cerita-cerita biasa. Ya. Ya, matu pi tisaparakki cerita-cerita Ogi lucu ya. Ya, nasaba mega, insya Allah, mega ceritana tetta upalettukang manekki sappo. Aja na tabata, pokokna persiapkan bawani kopi bolotta. Asala engka moko pi bolong, lancar curita sappo, apalagi ko maddumpu toni. Mappakkoro kira-kira sappo. Jadi kemudian, Tetta punya rencana ke depannya, nasaba tuli maccarita, Tetta mi tuli maccarita, degaga lagi penontonna. Jadi namo maccarita lucu ka, harusna weddinni macawa. Tapi nasaba degaga rekeng pemancing-pemancing untuk macawa, degaga penontonna Tetta, akhirnya de'na jajiki macawa. Mappakoro kira-kira sappo. Jadi rencana Tetta ke depannya itu, engka episode terbarunna Tetta. Model video terbaru iyanaritu judulnya Cemas. Aga yaseng Cemas? Cerita masyarakat. Nah, jadi iyaro Tetta berencana untuk jokkai tasseddi-seddi pakkampongnge. Maksudnya nigi-nigi uruntu ko lalengnge, narekko sempat moi Tetta, leppanga makkutana. Aga melo nakkutana Tetta, makkada sappo, Pak, Puang, Daeng, Kareng, pokoknya iteppu iyaro, iyareng iyaro pattellarang malebbina tauwe. Ya, ini sebagai pelajaran juga sappo. Terutama lao ri aleku, mabiasa mopi ro kasi yobbi tauwe, samanna de' rihargaiwi. Maksudnya yang namanya manusia itu mulia di sisi Allah. Ya, sarekkoammengngi ro idi pada-padaki rupa tau, sipakalebbiki, sipakalebbiki. Narekko engka pattellarang malebbina tei, yobbi aseng malebbina. Puang, Daeng, Anri, Andi, Kareng, ko Mangkasa, ya Daeng, mappakuro sappo. Jadi, rencanana Tetta jokkaka sappa iya weddingngi maccarita riolota maneng. Engka toni Tetta okkoro, sibawangngi rekeng ero paccurita. Pokokna iyaro melo nakkutanangngi Tetta maega. Yang jelas loka bawang tanai makkada, tabe Puang, meloka mellau cedde curitata. Ya artinya pengalaman hidupta. Makanya Cemas, cerita masyarakat, pengalaman hidupta selama engkaki monro ri kampongnge, yarega selama tuoki. Apa pengalaman hidup, aga pengalamatta selama tuoki, iya de'e nengka tellupai lettu makkukkoe battuanna ada, iyaro curita, iyaro kessae ri lalenna atuongetta, sangat berkesan. Nah, sangat berkesan, sangat tidak mudah untuk dilupakan cerita itu dalam hidupta. Mappakoro sappo, entahkah itu cerita lucu, entahkah itu mistis, misteri, atau horor, entahkah itu pengalaman-pengalaman aneh, mungkin pura na kampong ero tappa engka seddi kajajeng anu de'na tama akkaleng, itu yang perlu kita gali sappo. Elo doang Tetta bawang, na madising-dising, wila dong maneng tokki madising-dising, sarekkoammengngi wedding jalang iye rencanae. Kenapa rencana sappo? Insya Allah, mudah-mudahan ke depannya Tetta bisa komitmen untuk menjalankan rencana Tetta ini. Insya Allah sappo, pada-padaki Ogi Mangkasa, saya Bugis Makassar. Niga pada tau melo sibantu-bantu, situlung-tulung ko tania pada idi. Makanya saya Tetta hanya minta kepada kita semua, de to ilo makkada subscribe i, de to. Apa ko tapoji tuju ceritana Tetta, pasti otomatis ero ta subscribe mato. De to ilo makkada like, share, komen, ini, kalau komen biasa willau. Makkada aga situ sappo melo cerita, komeki ko yawa. Misalna makkada cocok itu sappo, Tetta, cocok itu Tetta. Gali iro cerita-cerita maga misalna di Sengkang, yarega di Wajo. Magero Wajo ro. Agero engka ko Wajo. Pada Sengkang, Sengkang dikenal kota santri, maega panritana. Inilah Sengkang ini onronna panritae, onronna panrita malebbie. Tapi yakin, Tetta yakin, di balik Sengkang kota santri ini, mega panritana, yakin Tetta makkada mega to ero onrong-onrong ko Sengkang, pasti engka ceritana masyarakat makkada aneh-aneh. Makkada, "Oh, pura tu kajajakko Sengkang mappakkue, tiba-tiba engka seddi bulu teddeng." Contoh mappakkoro. Jadi sappo nulle malampe ladde ni ceritana Tetta, aja na to malampe ladde, apa mangingi ammanni. Ya, mangingi ammanni, apa ya melo to Tetta, Tetta melo toni lanjukeng jolo minung kopi. Macakke ammanni kopie, na de'na cappu magatti. Mapella-pella mopi sappo. Taddampengeng Tetta, narekko mega ladde bicaranna, apalagi engka tassalang ri laleng bicaranna Tetta, taddampengeng maraja. Pada addampetta urennuang, pada elo doatta urennuang, to pada sielo doangeng, sehat-sehatki, salamaki lino, to pada salama lino, pada salama akhirat. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.